Shalom Aleichem, gumurayawang para aton na tanan. Yan na nga aton para siya bo sunodhan para siya bayara. So nagtitika nga naton para siya para o iyagin try makipag-bargain kan Moshe. Hashem iyaginyak na ni Moshe nga pakatukan para o dat nga kung diri niya tugutan nga lumakatan mga Israelites, magpapadaraya otro in bag-o nga sirot or plug and sirotan arbe and sirotan arbe or locust. Ini nga mga locust daggon hera ngan mga gutom nga mga grasshopper. For the first time, ang parao, waray maging matigan ulo. Ginwarningan hiya ni Moshe ngan Aaron about hanti arabot nga sirot kung dira niya tutugutan nga lumakatan mga Israelites. Waray niya totally nga nagrefuse diretso. Nakipagkuan hiya, nakipagimon deal kan Moshe. Singiya mag-agree ako nga ipadara pero diri na tanan na mga Israelites. Iba lang ang mga Israelites siguro ang mga kalagsan la siguro. Pero iparao mahibaro iparao ti lesson nga kung Ginoo nagyayakan diri ka pwede makipagkuan. Diri ka pwede Di ka pwede makipag-bargain hit Ginoo. Kailangan niyong buhaton kung ano't ginyayakan namin Ginoo. Pero kay wari man niya sumigi, Moshe nga Aaron, ginyak lang ni repara nga Hashem, ang ginuhan mga Israelite, nagyayakan nga ikaw, magre-refuse ka nga ano ka pa iton nga tugutan ang mga Israelites nga lumakat ngan magpakumbaba Ginoo para sundon niya ngan dere mo tutugutan itakon mga tao nga lumakat para pagserbihan ako, magpapadara ako in mga arbe or mga locust nga asya it mga aatake habugos nga katunaan hit Egypt. Asya niya ka ni Moshe ngan Aaron. Ngan Moshe, nakita niyan mga minister or mga advisor ni Parao nga naghuring-huring. Naghuring-huring ira. Ngan bagan ang dating kan Moshe nga bagan ano ka pa iton ira siguro advice ni Parao nga tugutan ang mga Israelites nga lumakat. So, Moshe humunong pagginakan ngan lumakat ha throne room kung ha itron no masyad kung ha lingkuran itadi. So, karuyag ni Moshe nga taganan mga advisor o mga minister ni Parao nga hinchance para makipag-istoryan hadi. Kay bangin pala ma-persuade nila nga tugutan mga Israelites na lumakat. Ang paglakat ni Moshe, ang mga ministers o mga advice ng Parao nag-advise sa iya, nag-advise kan Parao nga tugutin nga lumakat nga magserbat ira Ginoo. Kay kung imo isipon kung dili ka tumugot bugos nga Egypt makukuhan, madi-destroyed. So Parao nag-decide nga tamat ira advice. Kung yan ang mga panahon, kung may mga locust nga umatake, ira kada mo, habubo na 80 million. Ngan, danay, naabot pa hira 160 million na locust in a square mile. Ibig sabihin, damo-damuan talaga ito. An plaghan locust nga tuha Egypt
nging kuan ng Ginoo insert ang Ginoo, grabe ka makakukuruan, makaharadlok, sobra kadamo. So siya tun kuan, siya tun nahinabo, throw them out. Yung patawag ni kuan, yung patawag ni Parao Moshe nga naron para bumalik, nga nagpakian na hiya nga hinamat kuan, hinaman it malakat kuan Moshe bumaton nga it's a Yom Tov for us, kumbaga it's a good day for all of us. So natanan nga mga Israelites maupod, including ang mga kuan bata yang ngan mga lagas ngan dadadron gyap namon na namon mga kuan alagang nga hayop. Pero Parao gumuliat yung makaniya nga ano ka pa iton, dere pwede waray imposible, imposible nga tutugutan kong kamo nga pobdon niyot yung mga anak, ang mga kalagsan lang nga lalakit malakat asya niya kaniya kan Moshe. So Parao matigal nga panulo. So asya to ya siyem ginsarutan niyan mga Egyptian han kuan an another nga plug or maka nga ginyakan ni Moshe kan Parao about an arbi or locust. So asya na to. So Moshe iyagin stretch ata ni stick ngadtuha kuan an stick ngadtuhan katunanan Egypt. Katapos makusog nga huyog hangin nga tikang east an nagtikang paglasurbo ngan may deton dara nga kuan, may mga dara nga mga locust nga tuwa Egypt ngan anera kada mo billions ngan ginlukop ni bugos nga katunaan pati an langit. Kay bisan adto naguurod to nagsisiro man kuan bugos nga Egypt, kay an mga locust or mga arbe ira natabunan an sirakan adlaw. Terrifying, it was terrifying, makaharadlokin doro ngan an mga kuan arbe mga gutom na gutom an mga kuan mga locust an mga apan nga dagko ngan eraging kaunan mga tanom ngan mga tanom ngan mga crops nga mga kuan nga nanunubo ngan dirilaan mga kuan an mga urumhanan mga kuan an mga Egyptian an era nalokop pati giyap an mga balayan mga Egyptian nagkapupuno, ultimohan mga pader, mga lamesa natanan bisdein nakadtuan mga arbe an mga kuan locust ngan pag-aabrihan mga Egyptian na nera mga mga closet ang brutan nera mga bado pati nera mga bado kikinaunggap kikinutkutong gapan nera mga kuan anera mga bado kay nera mga bado mga siyempre dati nga panahon mga himo man iton mga kuan ang iba mga himuhin mga kanan fiberhan mga tanom ngan diri lang ngayon about mga locust ang gimpadarahang Ginoo pati ngiyang giyap mga poisonous nga mga halas ang nagkagat nga nagpatihan mga Egyptian. Pero ang pinakakuang good highlights ang mga Arabian mga locust mga apan nga dagko. So bayan na ang mga Egyptian haros gutay nila talaga tira kuan makaong kay anera mga alag nga mga hayop di ba nagkamagtayhan kuan an makas diber or an kuan an ano ka pa iton an epidemya nga anera mga hayop nagkakasasakit kaya nagkakamatay tigdala tapos umurampahin kuan hin barad hin kuan hilsto mga dagko nga ice nga lidong nga ansakob kalayo sa nga kung aging kadag kunera basta nga ni na
nagkakahudlog tikang halangit ang mga sangahan, mga puno nga may mga bunga nagkakabababrenero mga sanga, tas ang mga nagkakauntugan meron mga crops nagkakauntugan. So ang mga nasalinhad to mga nasalinhad to nga mga crops nga na damage hailstorm an asya tong pangaon na tanan mga locust or mga RB. Sanglitan mga Egyptian yan na dako tira problema kay haros waray na nira makaon. So asa to na hinabo ang sitwasyon nera naging desperado. Sanglit ti parao ginpatawag ni Himoshi nga naron ngan para umaron nga magkalakat ang mga locust. Pero adto nga pagkakataon ni parao iya ginadmit nga nakasalayan aya kaniya nga nakasala ako kan na Shem nga iyo Ginoo ngan patihae mo ngan pasaylo ako takon masala ngan igampo ako kan Hashem nga kuwaon ini nga mga apan or mga locust or mga arbi. So asya to Himoshi ngadi nga paraan mga arbi magkawara. So ang Ginoo Hashem nagpadarahin makusog-kusog nga hangin nga tikang tawag doon west ngan agen kakusugan pagkuan ng hangin paghuyupan hangin nagkadadaraan mga apan ang mga dagkong apan mga locust or arbing adto dagatan raids sea bridge or yamsop ngan dirilaan mga buhin nga mga pampatigapan mga namatay kay ang mga Egyptian di ba nasa ako nga naging desperado na kabutang halos wala na nira makaon. So nagkami adaran ideya nga ang mga apan himo nira nga pagkaon sanglit ani ba ergin pati tas ergin asinan kakaon na tanira pero ang nagpadara ang Ginoohin makusog nga hangin nga tikang west paghuyo pa naupod gihap nadaraan mga buhi nga mga apan ngan mga patay nga mga apan nga gin asinanhan mga Egyptian nagkawawara gihap. So ano ka pa iton may dangayang may usang nga something may pakiana ba kay di ba yung makan nga ni Parao nasing Parao nga di ba nag-admit nga nakasalahiya kan Hashem ngan tuyo meaning kan Moshe ngang karon. So klaro iton nga nakasalaya kan Hashem kay wala niya tugutin mga Israelites nga lumakat. Pero paano nga paagi nga nakasalaya kan Moshe kan Aaron kay and the last time nga kay nga dahan last time nga pag atubangay nera iya gin pahapil gin throw them out irakuan he throw them out here ano ka pa iton he Moshe nga ni Aaron nga to throne room tika nga throne room sanglit dire na siya paagi hit pagtreat usang nga visitor sanglit nag-apologize siya. So ani kasiyam nga sirot sirotan hoshek or darkness bayana ang Ginoo gimpatigan ng kasing-kasing ni Parao para mawaray na iyang freedom of choice nga diri niya tugutan ang mga Israelites magkalakat yana asa na time para kasiyam na maka or sirot or makat hoshek yan kasi sidman kasi nga adto mahusay nga adlaw masirak nga adlaw mahabugos nga Egypt ngan hi Moshe iya gin stretch niya kamote pakadto langit ngan tigdala nagsisirom nga as if may nagparunghan lamragan adlaw ngan pati ang mga bulan ngan mga bituon waray
waray gyap lamrag. So ang bugos nga Egypt nagsisiserom. Isa pa, nanguto-nguto katapos bigla nga nagsisiserom. Katapos nga as if ang bugos nga matao Egypt bagan nagkabubuta. Ngan derila iton an kamasirom nagtipa si Serum Panduro nga mas kasirom nagsisirom Panduro mas labaw pa kung napiyong ka nga dahit masirom nga kuan nga kwarto nga kung napiyong ka o kung before ka kumaturog napiyong ka tas pagkuanin mas labaw pahit ka masirom hiton kay ang mga tao diri nga nakikita nit mga tao nga era mga kasapit ngan ang iba nga mga kuan tao na ginahinera paggios ang mga Egyptian naglalakat tas siyempre ano ka pa ito kay siyempre nahadlok kira nga mauntog kira nga duhit mga puno o di kaya matalisod o di kaya mahulog kay isip pa kung ato kat kaburot nga anit karsada o ato kahit umahanaw o ato kahit kagurangan tapos ang serum tigda paano kahit makakaglakat nga mag-serum mo na nakikita ang bisan nga itim sapit di rin makita ang bisan mag-ismail hae mo di rin mo na makikita nit kuan ngipon nga bisan pa ko nagbuburusag nga ngipon bisan pa madarag-darag nga ngipon or makikitaan so siya ito nga nagkakamanghira habang naglalakat kay ano ka pa ito nagkukanhira era ginihiram kung ano't kuan para dera mabunggo mataliso mauntog it mga puno mataliso do kaya mahulog kung may mga buman. Tapos, ano ba, nga nakaton era balay, siyempre, kung ada ka nagukoy tiyo balay, haros memorize mo na kung hait mga gamit, hait magpakabutang. So, era, nagginahira-hira paglusan nila na era hagdanan, tapos, nagtry hira nga bilngunan mga kandila para palagahon. Pero, waray na hinabo, kaya mga kandila, kung papalagan nila, di rin nakuhan, di rin nalaga. So, ang tulo ka adlaw mga Egyptian, waray nira na ang tulo ka adlaw mga Egyptian, waray nira kumitan adlaw ngan waray nira makitan bisan ano. So, siya to. Kaya ano ang mga Egyptian, gimpanish manan kuan ho shake on an kuan kasi sidman. Kay ang mga Egyptian kasi, pag nagta-travel hira hagabi, ay raging bubuwat, darahan mga dukalung nera ang mga kuan Israelites para maging malamrag itira agian. Tapos kung nakaon hirahit gabi irang ipipursan mga Israelites nga lumingkod ngan butangan ning kandilan era ulo baga hirahen human chandelier or bagayn kuan. So para magkamiadan lamragan nera lamisenga kaunan. So siya to kasalbahin mga Egyptian, waray mga kuan buot. So siya to ang gimbuhat nera irang gagamitan mga Israelites nga maghatag in kuan in lamrag yana. Ang gimbuhat ang Ginoo gimpanish ren surutan nera ni Hashem nang ginkuhan era light an era lamrag. So, siya ito. So, siya ito na hinabo ano. Siya ito nagkamiadahin traidya. Bisan doon mga kuan, ang mga Israelites nakakitahin kuan, nakakitahin lamrag. Ano ka pa ito? Nagsasaper gyapera. Ngan during han mga adlaw nga ang mga Egyptian dito nakakita bisan ano upat han lima nga Diyos na mamatay ngan ginlulubong hinuhira ngan kay nura na mamatay
asya to nga mga Israelites ang gusto magpadayon nga umukoy ngadto Egypt. An haros kadaman ha era mga rekuhanon kay kay haros era mga rekuhanon kay ginrewardan man heran mga Egyptian kay maupay man heran nga mga kuan good work, mga magupay man heran nga mga trabahador. An iba nga mga Israelites ginhimo nga mga in charge or mga foremen han era forced labor nga ipapabuhat ang mga Israelites ang pagimon mga bricks. Tapos an iba so asya to nga siyempre kay atuman nga mga Israelites iraman ginhimo nga in charge para mga supervisor or foreman para ira mismo an in charge para persahonan era kasi Israelites nga magtrabaho. So asya to hiya siyem gimpanish ni Rahera pero nadiri ang Ginoo nga makita ng Egyptian nga ma-realize niya nga mga Israelites gimpapanish otro gihap gipapanish ang mga ibang Israelites kapareha sa era. Sanglit ang gimbuhat ang Ginoo kuanhang Ginoo gimpanish ang mga Israelites nagkamatay hira nga diri nakakakita ang mga Egyptian para ang mga Egyptian diri mahibaro kung ano na hinabo. Asya to nga kay nagsasuffer hira gihap ani ba nga mga Israelites bisan nakakita hira may dalang nga nakikita nera. So asya to diri ra makaglanguya. So after han tulo ka adlaw nga maserom nga waray nakikita ng mga Egyptian bisan nera makasakit. Kasi sidman nagmas maserom panduro-duruhan kumbaga dumakmol pa ang kaserom. Ngan diri to normal nga kaserom nga aton nakukuan na sugad hiyahin kuan ba bagay hiyahin madakmol nga maitom-itom nga pag kung may pagmatugnoit kada aga di ba maserom-serom tas bagan nababalotin busag mga kuan halos wala ka makitaan bisan pera ka metro di ka na makakita bisan may da kuan lamrag an era maitom-itom liwat na kuan na pag bagan sugad ka maitomin mga madakmol na pag. Tapos for 3 days ang mga kuan mga Egyptian diri nakaglanguya. So kung anin Egyptian natok daw diri nakakakuan na nakalanguya natok daw nalaya for 3 days. Ngang kung yan akong bisan ibang nga mga Egyptian bagan napiktawan nera tiil kay di ba kung sample lalakat napiktaw pag piktaw nera bisan anera tiil nakadtupan igbaw kumbaga di ba napiktaw ka siyempre ikukan ng tiil ipipiktaw waray pa nga makakaunto ganay mo tiil na usang adantuna nag-istakbol ka na bagaheran naging mga rebulto. So nagkuan hera bumagtik hera for 3 days asya na nabuhay hera. So habang anera mga kuan anera mga footstep han kasi sidman. So during 3 days nga dumakmo lang kasi sidman ang mga Israelites nga era mga oripon nagpipinanmilinghan mga bulawan mga kuan mga bulawan, silver, mga alahas, ngayon mga mamahalon nga mga panapton. Kay bisan an balay nagsisiserom parahan mga Egyptian, an mga Diyos, an mga Israelites, wala problema era na malamrag itira pagkita. So an mga Egyptian, bagtik nga tunera kuwan, nga tunera lingkuran, kumbaga na istakbol ba, man statwa. Ato nera lingkuran, higdaan, kung hain man hera, ngan diri nera makuan, diri nera mapigilan na ang mga Israelites nga magpinan libot-libot o pinamiling nga datera balay. Magpinamiling kung ano-ano. Kay
Pero ang mga Israelites ngayon, waray magpinangkuha bisan anira gimbuhat, bisan waray nagpupugong haira magpinangkuha, kay siyempre di man nakakalangoy ang mga Egyptian, kay bagan nahimura nga nagkuha manira, bagan nanikig, bagan nagstockball hira, may nahira mong bagan naging bagtik hira, di nakakalangoy. Ang mga Israelites, bisan nakakatarahera kung hayan mga bulawan, ang mga silver, ang mga lahas, ang mga magupay nga panapnon nera mga agaron, bisan waray nag-iistapera para pangawato nadto, waray nera magkuha bisan usa. Kay stealing man nadto. Ngan isi pala ang mga nasalin nga mga Israelites, ang mga buhotan ni ken siyahan ang 3 days, diba? 4 out of 5 Diyos namamatay ngan ginlulubong. Ibig sabihin kada limang Diyo upatan namamatay ngan ginlulubong, kay karuyag nera diri lumakata Egypt, kay mga rekwalan man hera, kay ginrewardan man hera ang mga Egyptian, kay kumbaga mga kuan hera ka pa iton, kumbaga nakikipag sabuatan heret mga Egyptian, kumbaga nasigiret yung bubuhat nga karautan ngit Egyptian at iramay kasi kuan Israelites. Paano siya nang Ginoo? So siya to ang mga signs sa butan. So bisan na pinamiling era laging tigam nang kung hay nagpakabutang, kay ka pa iton, para kung lumakat na hera Egypt, maram na hera kung hain ko kuwaong, kay ang Ginoo nayakan man nga pag mga kuan at time nga lumakat na nga mga Israelites sa Egypt, ka pa iton, kailangan nera aroon na era mga neighbors and era ang mga bulawan ngan mga jewelry. Ngan of course ang mga Egyptian maasereng nga iya ko dili makre ko ngan pobre man la ko. So ang mahina bumarang siyempre ang mga Diyo kumarang kung hain, so iyayak nun nga marami iyayak nun kung hain nagpakabutang, diba anim ko ato dito ato may drawer dito dapit, diba anim ko gold necklace ato may drawer an ko ato dito, so dira makag-deny. So asya to nga yahatag ito mga Egyptian itira ginaaro it mga Israelites, kay by that time na lukan naman herang ang karog naman nera palaktonit mga Jew, mga Israelites. So asya to na hinabo, get out of here. So adto nga sirot, adto nga plug han natapos adto ni Kasiyam an Hoshek ang kasisidman. The moment nga natapos adto nga kuan kasisidman, iparao nga na niya tao nagpakalangoya na naman otro ngan iparao iya gin patawag hira kuan Moshe nga ni Aaron yumakan hiya nga kadto ka mo kan Hashem nganda dati yung mga anak ngan kadto ka mo kan Hashem ngan yung mga anak para magdayaw ha iya, mag-worship ha iya. Pero dere pwede niyo nga dadon tiyo mga alaga nga mga hayop. Anila rama kuan anila mapabilin nga niya Egypt. Pero yung makan ni Moshe nga dere lang nga hikamit magkakalakat pati gyapit ang mga hayop, kay katapos-tapusan imo gyap tutugutan nga ipadarat amon mga hayop para i-operate kan Hashem. So hiparao pakabati niyahan baton ni Moshe baga na kunan niya ego nga naging matigan na lotan niya ulo, sumereng hiya nga kumuan hiya naging matigan niya ulo nga nakaran niya hunahuna naya kaniya nga what sa hutzpah. Ibig sabihin hutzpah arrogance, what an arrogance, kumbaga aditi yung una grabe karugantin nga tao kung siya niya pagyaan ka kaya niya nabat ba na ko na niya ego na touch yung makani parao nga how yung wari yung makanya kadala niya una naya kaniya nga
nga how dare ini nga tao nga naggayakan insugad ni akon nga ako tadit Egypt nga diri maaramiya kung natiya ka istorya ako tadi ini nga makapangyarihan na bansa. So gumuliya ti kuwan, gumuliya ti Parao, get out of here, layas nga ni ngan yung makaniya nga pagtigaman ha, ayaw na gud pagbalik ngan ni. Kung bumalik ka pa nga ni nga makitang kutim na wong, ipapapatay ko ikaw. Asyad to. Pero, Parao, bisa na niya mga huluga, an kinabuhin kan Moshe nga naron, waray magpabanta dira Moshe nga naron. Gimbaton laya Moshe, an baton laya ni Moshe nga, ito mo niya kan tinuod ito. Dere na ako makita at imo na wong nganit imo palasyo. Di na ako makita at imo na wong nganit imo palasyo. Asa niya kan ni kuan, asa niya kan ni Moshe iya. So, asa to na hinabo an kuan na an makas be korot or plague of the firstborn and last na warning. Tigdala may da nahinabong kuan something na wari pa kay nabo dati kay Hashem ginyak na niya Moshe habang nakatindog hiya na katubang hiyahan atubangan ni Parao ngadto at throne room yumakan ginyakan ni Moshe an mensahe nga tikang Ginoo. Kumbaga didto mismo han nakatubang pa Moshe kay makanin Moshe nga tinuod niya minyayakan nga dili na ako makita tim namungan ni imo palasyo. Tapos gintaga niya mensaheng Ginoo yumakan tapos gin-deliver ni Moshe ang mensaheng Ginoo dida mismo an before lumakat niya pablakat naman hera kay sumaring naman ni Parao nga get out of here yumakan ni Moshe kan Parao nga yumakan ni Moshe kan Parao nga Hashem nagyayakan na ano ka pa ito ako malibot akuan na bugos nga Egypt katunanan Egypt nga dahit katungaan hit gabi ngan natanan na mga sahan nga anak magkakamagtay. Tinikangan hit mga sahan nga anak, tinikangan hit sahan nga anak hit Parao, asat importante nga firstborn ha ini nga katunaan niyo tubtub hit list na important na firstborn nga anak hit iyo mga kuwan servants pati hit mga preso. Natanan hera magkakamagtay pati gapan mga firstborn nga hayop ngan ari nga sa hit mga tao nga nagkukukligi nagtitinuok ano ka pa ito nangungurahab nagngunguy agit erak mga patay nga mga relatives magiging kwandelcho malingaw duro maringasan duro makalilingog kabungol ito niya nga klase nga kuan nga ringasa di waray pat niyo ka batii nga nahinabo dati sa Egypt nga di rin at may hinabo utro. So gimpada ko ni Moses aniya boses para mabatian hiyahan mga taong nga ada. Sumakan ni Moshe nga tinuod na yung ginyayakan nga di rin mabalik ngan bisan san-o. Pero by the next time nga magkikita tatom landas di rin nangan itim palasyo nga itim throne room. Ikaw mismo't madao pa akon, ikaw mamimiling ha akon. Nga ni Moshe nagpadayong pagyakan, nayakan niya nga, inin nga yung mga opisyal, inin yung mga minister, at tanan nga nago kuya palasyo,
bibilngon niyo ako ngan makuang kamo akon, magbabaw down ngan magmamakaluoy kamo amon nga lumakat. So by this time ang mga Egyptian, ano ka pa ito, na-realize pati ang mga Egyptian, pati ang mga mga ministers ni Parao, ni mga advisor, yan na-realize na nila kung gaano ka kwan nga dako nga kwan ba, kumbaga great papa nga great manhi Moshe, kumbaga holy yang righteous kay si pagod halos sa taniyayakan niya nga ipapayakan at Ginoo na hinabo nga nagpapakita na ran pagrespeto kan Moshe ng tagaan na nera Moshe nga hin honor. Kumbaga makikita mo na tao, di ba, kung nakita ka tao minsan wala respeto ay, pero pag hera nagrespeto na ka Moshe, kumbaga siyempre mga kuan na ba diri na nga itira mga nawong bagan mga kuan, mga proud na people. Makita nga ra bagan nagkukan na tira nawong mga mopay na tira paniplat. So siya to na hinabo nasi nga sa kakano nagyakan ni Moshe nga ang mga importante ng mga tao sa palasyo magkukan na iya, magbabaw down na iya. Kay aniya karog singon patigyap daw kuno. Aniya karog singon patigayhap daw kuno Parao, mabaw daw na iya. Pero ganiyak pagrespeto kan Parao nga asyan hadan kan waray niya i-mention nga patigap ikaw magbabaw doon ka akon. So pero niya karugsigong patigyap hiya magbabaw doon ni Parao, waray lang niya iyakan nga ikaw gyap Parao mabaw doon kagyap pa akon. Kumbaga iya lagin pa gimpakwan laba impa agian hi Paraon mga yakan ba nga kung baltok ki Parao higits niya nga papabati hiya nga hiyag-hiyap magbabaw down. So ato nagkamay alang revolusyon an istorya an balitang about may hinabuhan mga firstborn nga magkakamatay maabot nga sirot an flag naghatag hin pagkabahala habugos nga naghatag hin pagkabahala parahan mga firstborn nga mga tawo kay nadirera nga mamatay. So anaraging buwat yaraging kaistorya ni ara kag anak ngan yaraging kaistorya ni ara mga kag anak ngan era ging kaistorya ni ara mga kag anak ngan ging kaistorya gap nera Parao nga era ginyak dyan nga palakta na nga ni mga Israelites kay karuyag namon mabuhi pero waray na mamatay era kay ang mga diri firstborn waray paki kay diri man era mamamatay. Naging desperado na ang mga kuan ng sitwasyon ng mga firstborn na neraging buhat ginarmasan na nera kalugaringon nga nakipagdeklararahin kuan in war mga Parao pati iya mga armies hadto nga kuan laban niran battle damo nga mga Egyptian ang nagkamagtay before umabot ang sirotan makat bekorot wala pa nga ni aabutan sirotan plaghan firstborn damo na diretsyon mga firstborn nga mga Egyptian ang nagkamatay. So ansyahan nga mitzbah 15 kaadlaw before ang mga Israelites lumakat bumaya ha Egypt may panghinabo nga maupay nga ano ka pa ito nga makaruruyag nga panghinabo
an nasyon han Israelites gintagaan herahin siyahan nga mitzvah. Ang Ginoo ginyak na niya Moshe nga naron nga tan-awa halangit ngan para makita nera an guti ay nga hibla han sliver han bulan ngan hiya siya ngan instrukan hera nga yak nan mga Israelites nga kung makita hera sugad hiton, so kung mga Israelites kung makita yan sugad hiton nga may dana gutay nga lamragit bulan, asya na ito tinikangan hit kuan bag-o nga bulan nga tatawagon ito nga Rosh Chodesh o head of the month, kay ito Rosh means to say head. So asya ito kada may new moon may dangan nila marag nagutin na dala new moon na ito siya tinikangan hit bulan. Asya ito nga itaton bulan nayang kita nga month or bulan, okay, it kuan naton ihap naton it pag circle paglibot hit bulan tikang hit paglibot hit bulan hit kuan hit earth ngan asya ito ang tinikang nganhan kuan Jewish calendar. Asya ito nakabase hit new moon. So asya ito nga paagi nga may inumduman ang mga Israelites ang milagro ang era pagbaya Egypt nga gin kuan heren sugur ang Ginoo nga ano ka pa iton may numduman nera ang bulan han bumaya hera ha Egypt an adto nga bulan Nisan. So an Nisan na siya tinikangan pag-iyap it first month of ang Hebrew calendar. Upat ka adlaw before hera lumakat. An ikanapulo ka adlaw han Nisan han tuig kuan ano ka pa iton Shabbat. Katapos ang mga Israelites ginsugo herang Ginoo nga kumuwahin yang na goat or lamb ngan ano ka pa ito ihigtan niton hera nga mga goat or lamb nga totera mga higdaan for 4 days ngan during that time kailangan nera siguraduhon nga ang mga animal waray problema waray something bagan may kuan may samad or something bagan kuan may piang or ano bari kailangan nera kuan nga in a good condition ang mga kuan ba ang mga young goat or lamb. So kay kung para maging kuan ito niya kosher para maging mo kuan niya nga offering to Hashem, korban offering to Hashem, kaya siya ito maging offering hit Pesach. So natanan na mga Israelites kailangan nila magkuan kumuha hin lamp ngan kailangan niya higton ngan kailangan bantayan. Sounds easy, di ba? Pagpamati natin bagal madali lahimuon, pero direton madali himuon. Kaya ano? Yan mga Egyptian eragin tatagad nga mga Ginoo an mga kuan karnero nga mga kambingan eragin ginkukuan nga mga Ginoo gapit nera. Sanglit imagine nala kung ano ang courage ang gimpakitahan mga Israelites nga para i-store ngan pumalitin mga karnero. Siyempre maya ka naman ito kuan itag iyet mga karnero or kambing nga eragin papalitan maya ka naman ito nga para ano ini nga iyugin papalit nga kuan lamb or goat young goat asya papakian na hera. Tapos ang mga Israelites mabaton nga para kuan ini para patayo na namon nga kuan lamb or goat kay hihimuhon namon ini nga offering hit Ginoo kan Hashem. Pagkatapos kakaunon namon ini. Imagine nala kung ano kukuan nit mga Egyptian ano era mabubuhat nga maraot it mga Israelites. Isipa nga hinot magdeder nga ano ka pa ito magdeder nga patayo net era Ginoo.
an kuan ngan lutuon iton i-roast, kumbaga i-barbecue, i-roast itera kuan, itera Ginoo. So bisan makuran gipapahimo era ngan delikado, ang mga Israelites era lagid ginsugot ang gimpapabuhat erang Ginoo. Ngan miraculously ang mga Israelites waray na hinabuha era kay ginprotektahan era hang Ginoo. So upat ka adlaw ang mga Egyptian na babatian anera mga Ginoo anera mga Diyos-Diyosan nga mag-arangasan na yan mga balayan mga Israelites, pero waray nira mahihimo kay giprotektahan man ang mga Israelites ang Ginoo. Ang duha nga mitzvah. So in order para ang mga Israelites nga maging deserving para makaupo dit paglakat sa Egypt, intagaan na rin Ginoo duha nga mitzvah nga kailangan nila ma-earn para magkamiada rin ticket, kumbaga right nga lumakat sa Egypt. So bawat usa nga Diyo kailangan maging part ito sa nga grupo nga magdadarangan makaunhan korban or an era offering. Pwede pamilya o sa nga pamilya or grupohin magsarangkay. After nira iyawanan kuwan shikita, after han kosher slaughtering han hayop nga iiyawan nira na hayop, pero roast nira ha kalayo. Sa ikaduha nga mitzvah ang brit mila, ang pagpaturi, circumcision. In order para ito sa nga kuan Israelite nga kumaunhan korban pesak or an offering na era gin operan an Passover, an young goat or lamb, kailangan ang mga kuan an adult na kalalakinan ngan mga batanon nga mga lalaki, kailangan hira mga turi. Asya na ni kaduha nga mitzvah. So isipagadla kung ano nga courage yan usa nga kuan na lagas nga tawo, kumbaga dakulay na nga tawo ba, lagas-lagas na may edad-edad na ba nga magpaturi. Pero kay ang Ginoo man nagsugo sang letera gimbuhat. So ang Shabbat ngayon before magpesak hintatawag na Shabbat Hagadol or the Great Shabbat. Kaya usa sa mga reason ini para i-remind and milagro nga na hinabuhan Shabbat before mag first Pesach or Passover, kay ang mga Israelites era ginpanhigtanan era mga lamps ngan waray hira anuhan mga Egyptian, waray magbuhatin marautan mga Egyptian against ang mga Israelites, kay una-una mga ginuohan mga Egyptian ang mga goat ngan mga sheep. So hantime han Bet Hamikdash an natin dugpan Bet Hamikdash an usa nga importante nga order han kuan offering, kumbaga ang ritual or service han pag-worship it Ginoo nga to Bet Hamikdash, an usa nga order han service an offering han kanan Pesach or Pesach offering. So kung mabot na nga nit it Mashiach or it Messiah it Ginoo, mautro na liwat, magdadara na liwat kitahin mga offering about ang kanan Pesach. Sa to na hinabo no kamets. So himo siya gitutuan niyan mga Israelites nga about han natanan nga mitzvot han Pesach. Ini nga mga kuan mitzvot han Pesach kaupod niya kalakipin niyan pagkaon han matsa,
an maror ngan kuan pag ano ka pa ito paghamisan mga hamets mga kuan crumplings mga kanan mga kuan ba bread nga kuan mga kanang bread taktakin mga bread nga kuan nga may pampatubo. So himo siya ginyak nan hera nga hit gabi hit kagabihon before hit kuan hit Exodus or yet shot Mitzrayim itera paglalakatong pagbayat ikang ha Egypt an kuan an makatan bekorot asyat pagkuan pag strike down ha Egypt asyan pagkuan ba pag abot ha Egypt ngan iya gin assured iya gin sigurado ha era nga waray nira dapat ikabahala as long nga ano ka pa iton as long na lalahiran niran era mga portahan hinduguhan kuan duguhan offering nira ha pesak ang duguhan kuan han young goat or lamp nga era gin ihaw tas era gin offer ang mga dugo kakadanerahan kuan nga ilalahid nga tuhan era mga portahan. So ngan kailangan direra ato gawas kailangan ang mga time na adto before maggabi magkabot nga anit gabi kailangan ato rat sa kubetera panimalay para nera mga firstborn nga mga anak kuan safe. So finally Moshe iya ginyak nan ang mga Israelites han pinakamaupay nga balita ngera na batian kay naya ka ni Moshe para kinabukasan after hit katong hit kagabihon magkakalakat na hera ha Egypt for good ibig sabihin na dire na hera mabalik. So protection ano't mga kwanit protection iya Hashem iya ganyak lang ni Moshe kung ano dapat buhaton nit mga Israelites para protektahan ti ara kalugaringon para ti arabot nga kuan sirotan mga sahan nga anak or plug of firstborn or makas bekorot asya ni dapat era mga kuan kailangan buhaton an una kailangan nira saluron an dugo han mga kuan offering na era iiyawon nga dahit surudlan it's either young goat or kuan lamp ngan makuha hirahing kuan tulong nga twigs sa nga guti ay hit mga hisop plant ngan era to ni higtan nga tulo it wala makuha tulong nga sanga in twigs nga hit kanan kuan hisop plant tas it na tulo nga twigs era to ni higtan it nera nga tulo ngan era to ni tutunlob nga dahan dugo nga era ginsalod nga dan era surudlan katapos asya dot era ikakadtot era portahan at era balay ngan and twigs nga era ging kuwan tulong nga twigs nga era ginhigot asya tihimon era nga pinaka brush nga nasya era gagamitong paglahi dan dugo han bugos nga portahan ngan era na natin tutunlog ngan ilalahi na naman era portahan tutunlog na liwat hasta maabot ni pinaka kuwan igbawhan portahan. So, ibig sabihin, igbaw nga na ubos ang portahan, lakip na tanan. Kailangan may kuwan. May eragin lahiran dapat. Duguhan korban pesak or offering nerahan pesak. Ano ba? Kaya ano nga pesak? Ano ba pesak? It Hebrew word hit kuwan, hit skip over, hit paglaktaw. Ha Hebrew word pasak. Yan na gintatawag nato ini nga good day pesak para
kuan naton ma-remember naton and natawag din naton nga good day Pesach kay para mainumduman naton kung paano ang Ginoo nag-skip over han aton mga balay han mga time nga ang mga Egyptian nga mga sahan nga mga anak nagkakamatay. Ha English ini nga Passover asya gapit same reason because because ang Ginoo nag-pass over han mga Jewish homes or Israelites home. Nilaktawan ng Ginoo ang mga balayan mga Israelites dito layan mga balayan mga Egyptian. And last nga gabi natanan nga natanan nga mga balayhan mga Israelites natanan nga pamilya iraging bubuhat natanan nga mitzbahan Pesach. So anera mga anera mga sinturon, anera mga paha, anera mga sapatos nagpakasulot na patiga pa nera mga tungkod ang mga erastik era mga kamot ano ka pa ito naka-ready na ato nera mga kamot nga as if magkakalakat na hera tapos nanera lamisa nakaon nerahin matsa or unleavened matsa unleavened bread ibig sabihin wari pa tumubo nga kuan nga tinapay ngan maror or bitter herbs. Tapos ang main thing nga nakadanera lamis nga raging kakao nan bugos nga kuan roasted na lamb or the korban Pesach. Siya niraging kakaon nga nagre-ready na hera para magkalakat ha Egypt. Nga daan katungahang kagabihon. Tigdala ang eksakto ang pagkuanhan oras pagkuan nga dahan katungaan ng gabi ang midnight ang mga Israelites nakakabatin makaradlok nga aringasa nga mga tao nga nagkukurahab nga nagngunguy-nguy di ba kulang tutok okay la pero kung nagngunguy-nguy na nga ni grabe net nga tuok maringasa na talaga nga tuok nga nagngunguy-nguy na talaga so nagkukurabera kung mga sa naguliat nga nagtitinuok kay pero maaraman mga Israelites ano nahihinabo kay maaramera nga ang mga Egyptian nagtitinuok agahan era mga nagkamagtay nga mga urupod at tuyang aringasa an aringasa kung papaano gimpanya siyang Ginoo ni Hashem ang mga Egyptian again pagbuhat nira nga ang mga Israelites iragin pagsaper nga mga oripon era traging pakoryanin duro ang mga Israelites nga mga oripon nira sanglit siya ito impanya siya nga patigapan mga Israelites nga nagkamamagtay agihan sobra-sobra nga overwork nga gipapatrabahoan mga Egyptian na era patigapan nagkamamagtayhan nagkamamagtay giyapan mga Egyptian master kaya di ba susugo nga pagdakop ng mga wild animals so patigapan mga anakan mga Israelites nga sahan nga anak na mga natanan nga anak na bagong anak na lalaki gimpapahapil gib nga ton river so asya ito nga finally an Egyptian gimpana siya ran era karaot pagiging maraot nga kuwan lahi gimpana siya ran era karautan kay tareg man nira pa tayo ng mga Israelites nga asyat gintatawag nga firstborn nga anakit Ginoo so asya na rin buhat ang Ginoo gimpatay nira kuwan anira siyahan ng mga anak. Ang Ginoo mismo ang nagbuhat adto. Ang Ginoo mismo ang nagbuhat ang pagpatayhan mga natanan nga firstborn nga mga anak na lalaki patigyapan mga kuwan
mga kahayupan, mga kwanera nga hayop, mga saan nga anak ng mga hayop, ang Ginoo nagpatay, waray diri anghel, ang Ginoo mismo kumuha ng bugos nga Egypt, iyaging patay ang siyahan nga anak na lalaki ngan babayi. So waray bisan usa nga kuan, waray bisan usa nga balay nga waray may firstborn nga lalaki. So ano ka pa ito, bisan lagas na lalaki nga ada tira balay namamatay. So bisan ang siyahan nga anakan mga preso, patigapan mga hayop, nagkamamagtay gihap. Kumbaga gintuman ang Ginoo niya saad nga i-skipan niya o magpapas over niya hit mga balayan mga Israelites kung may dadugo nga lahi dan era mga portahan. So ang mga balayhan mga Israelites natanan nga nangungukoy ngadto safe kay sumunod manheran kuan ang Ginoo. Ano ka pa ito? Sumunod manherahan karoyag ang Ginoo. Ang mga Egyptian ngayon, iragin tried nga isay banera kalugaringon, pinaagyan pagkaturog ngadtuhan mga balayhan era mga kuan, mga oripon, mga Israelites, nga mga oripon era. Pero waray lagihap tumalab kay nagkamatay gepera. Bisan nakadtuirahan mga balayan era mga oripon. Tas every kuan ngayon, every gabi hit Pesak, itsahan nga firstborn nga kuan lalaki, dako na nga lalaki or kuan may idaran ng nga lalaki ngan batanon nga lalaki, kailangan magpasting. Yung tatawag yun nga taanit bikorot or ang fasting hen mga firstborn. Ngan kung usa nga firstborn nga bata less than 13 years old pa hiya, so aniya tatay it magpapasting para hiya. Pero kung usa nga bagong nga anak na baby boy nga ano ka pa ito, sugadan kuan usa nga firstborn who has been at the mitzvah meal such as bread. So ang mga firstborn nga adto daw kuno hit mitzvah hit pagkaon hit kuan hit usa nga feast of circumcision, pista hit pagturi o di kaya siyom or kuan ba lecture, celebration hit usa nga kuan sure nga dako great event, pwede ako maon. Tapos kaya nga may da asya daw kuno ito nga may da custom, may da tradition nga asya ito nga may custom nga may mga tao may usa nga tao naghihimuhin siyom or kuan celebration hasol kuan has synagogue after hit shakarit kagabiyon hit Arab hit Pesak. Ice cream and mga Egyptian, di ba mga Egyptian asyan sentruhan idol worshipper, tapos iragapan sentruhan black magic kabugos nga kalibutan. So ano ka pa iton an era hinuna an sa pinakasahan, di ba yumakan ng Ginoo nga katukan parao, tasan tungkod mahihimong halas, tas yumakan nadtoy parao nga an saan nga pagtatagpo nira pagkikita ni Moshe, yumakan na hikuan parao nga hinot nga rant iyo Ginoo kay hunaw na niya nga ang Ginoo ni Moshe nga ni Aron kuan la normal lang nga Ginoo nga himo-himo nga Ginoo hit tawo kay himose ay para kumadto yan iya library aniya usa nga kwarto hinpunuhin kuan mga libro kundi nagpakasurat na tananan mga Diyos-Diyosanan bawat mga nasyon. So iyaging binilingan ngaran nga Hashem kasi nga wala man nga nit ngaran ni Hashem kay una ni Hashem kapara sa tera mga idols era mga Ginoo mga Diyos-Diyosan. So nahinabo
adto nga time han nagkamagtay ng mga tao, pati an era mga idols, an era mga rebulto nga mga kuan, mga metal, bagahin mga ice cream nagkatutunaw nga bagang sugarit ice cream nga ginpapasirakan it adlaw nagkatutunaw, nagmelt. Katapos an era mga kuan rebulto nga mga kahoy nagkadudunot kay destroyan Ginoo an era mga rebulto para masabtanit mga Egyptian ngan maintindihan nila nga it Ginoo Hashem asya lat tinuod nga Ginoo nga naguusaan latiya. So asya ton na hinabo paten era mga rebulto asya gihap. So imagine siyempre na kung manhirano na ano ka pa eton kung di ba kung may namamatayan bagan mga kunherat Ginoo kunat bahala ni pero pagkita nera Ginoo era mga Ginoo nera mga rebulton mera Ginoo era Diosan nagkamamatay gihap sanglit mas grabe pa nera ginabat nga kuan and era abat nga kasubo palasyo ang hadi ang palasyo ni kuan ngadto palasyo han ni Parao na kunon tatuya na katunayan ihigdaan. Katapos adto nga gabi diriya mga turog. Pagkita niya aniya siyahan nga anak nga lalaki patay. Ngan habugos nga palasyo damo nagkamagtay nga tawo. So instead hit nga basulon niya at iya kalugaringon nga agi nga waray niya tutugutin mga Israelites sa magkalakat bisan han damo nga mga sirot nga ginpadarang Ginoo agin katigan iya ulo nga pagiging stubborn niya, pagiging arrogante niya nga kuan dapat basulon niya at iya kalugaringon pero niya gimbuwat niya gimbasol niya mga advisor niya mga minister nga waray daw kuno hiya kuana waray daw kuno hiya advice niya mga minister or advisor nga palaktunan mga Israelites sanglit pumurot yan espada ngan iya gin pantaw-tawan niya yung pamatay niya mga advisor nga niya naabtan one after another damo niya napatay ng mga advisor pagkatapos anay na bo niya mga advisor deserve la nera kaya hiragihap nga mga advisor ang mga tao nga nag-advise kan Parao nga papaano nera papatayo nit mga kuan Israelites nga nasring nga it mga sahan daw kuno nga anak nga lalaki it mga natanan daw kuno di relasyon nga anak natanan nga mga anak nga baby nga lalaki ihahapil daw kuno nga to triber tas lulumsam para mamatay pero ang mga babaeng anak di papatayong kay ipangangasawa daw kunuhan era mga anak na lalaki kaya culture it kuan it mga Egyptian it para it lalaki na susunod asyat kuan sunod-sunuran so siya iton nga hera nagkamamagtay hera kaya hera mangyapan nagkuan naghatagin ill-advisean kang Parao about ang pagpatayan mga inosente nga mga baby nga mga Israelites kung himo siya waray hiya kakuan waray kaligtas ni kuan nakatuman niya may basket kung waray hiya kaligtasan iya ni Princess Betya an daughter Parao patay na unta dapat mo siya na pero kay ginligtas man niya kay buutan man anak ni Parao nga babayi Princess Betya sanglit ginpadako ya sanglit nabuhi mo siya so hain niya han pagtikanghan sirot ang Ginoo an sirot han plaghan firstborn o pagkamagtayhan mga sahan nga anak mga firstborn Parao pati ang mga Egyptian nagkasisindak bagaheran na kuan ba bagan anera na hinabuera bagan grabe nagkakalilis ang hira nagpapanik na terrified hira bagan hira gin attacking terorista nga grabe panhimon mga terorista
kung ano nga mga makingirhat so ganan era gin aabat bagan nangingirhatan hira nga di na maintindihan nga nahadlok hira kung kulbahira kay bayan hira magkamagtay sanglit era gin kuan nga ang kailangan nila mabilingan diretso himoshe para ipahunong it na hihinabo. So bisan adto kagabihan ng gabi iparao kaupo dan niya mga kuan mga minister pati niya mga general pati niya mga importanteng mga tawo nga nakapaligid iya iragin biling himoshe nga ni kuan hi Aaron ngan nagkatwirahan nagbalay-balay hira nga kungain nagbalay-balay hira nga tuhan mga balayhan mga Israelites ngan nagpapanik na parao nayakan nga ay ni Moshe nga ni parao ay ni Moshe nga ni Aaron na okoy ay nira pero waray bisan osa nga jo nga bumulig kan parao kay dira nira mahimo bisang karog nira dira na mahimo kaya no kay ginwarning nga nira nga Ginoo nga dire gumawas it era balay kay kung dire mamamatay hira so pakabati nirahan busis ni parao nga naggugulat ti parao kung hain ni Moshe nga ni Aaron na okoy tas kung hain nira ang mga Israelites nag-uusisa nanhilingiran era mga bintana na nakitaan nira iparao nga napapalibutan na niya mga minister mga servants niya may mga daradara nga do kaluong para makita niya kung haint mga aragian kay masarong manit abot nga nit gabi so siya to na hinabo hiparao nagdadalagan haros na tanan nagdadalagan niya na tanan nga sulok ngadto para pamilingon ni Moshe nga na Aaron ngan ang mga Israelites eragin tutuldo kung hain ang direksyon kung hain ni ikuan hi Moshe nga ni Aaron nasi nga dito dapit pero para bagan uwat kay pagkakatuniyan ang sa lugar na ang sulat ng mga Israelites hindi nasa dito na lot hiya dito na lot pabalik-balik hiya katuyangan to balik minihim mo na nga ototo hi parao o siya to na hinabuhan great ngan makapangyarihan na parao bagalayan nahimo nga oto-oto kumbaga para sila yan nakitang ko nga kuan nga nasa nga kuya pwede magpakiana wala problema bahay na ko makato kasi nga to kuan ano ka pa ito na ito nga lugar kan mano sugadin kamano Pedro hain tiya balay kasi tao maaboton mayakan nga nakita ka nagian diretso nga to it nga katapusan nga agian pawala pagkadanimit pawala patuo tasit pagtuo ni pagkuan mo kuan luwat pawala oto tas katapusan may nga tubalay pagtuktukla may nga ni bumaton pakyan ni kung hain it balay ni Mano kuan sampul Mano Pedro may uwat labay nilinarong lahiya kaya to na hinabo so grabe ang era kuan na tere pa deran duro kay derel nagkamagtenera mga anak firstborn nera mga anak anera mga hayop pati an era mga Ginoo nagkamagtay gihap asya ito na hinabo sanglit asya ito na hinabo ayarang nagkuhan hera nagbagan na terrified hera kukulba-kulba nera magkamagtay you are free finally nabilingan na nera Moshe paraongan aniya mga general pati aniya mga minister aniya mga advisor nagbow wari good nagkuan talaga hera ano ka pa ito humapa hatuna hatubangan ni Moshe ngan kuan nagmakaluoy nga about it, nga kaluoyan hera just as Moshe di ba sa tunyakan ni Moshe nga magbabaw down hera hayya ngan yung maka ni parao nga please lakat na kamo yung maka ni Moshe nga yan ang katunganit gabi ano kami mga kuan mga kawatan maninikas nga makuan magkakalakat nga kuan
magkakalakat nganin asip mga kawatan kami, kaburot nga anit gabi, magkakalakat kami buwasit aga, it kakuanan adlaw, ano ka pa iton, it masirak nat adlaw, malamrag na, malamnat adlaw para makitang kami mga tao nga, waray kami magkalakat ngani nga, sugadit mga kawatan nga, naghihinay-hinay pag kalakat, para makita nera nga nagkalakat kami ngan waray niyo kami pigila. So asya to'y parao nagmakaloy kang Moshe nga makan nga. Pero kay firstborn ako nga anak, firstborn ako nga kuan. Kung diri ka magkakalakat yan nga gabi, nahadlok ako nga mamamatay ako. Ngan siguro bugos nga Egypt mamamatay kung magpapadayong kamo nga magpapadayon ka mo nga mag-i-stingan niya kuan. Magpapadayon ka mo mag-i-stingan niya Egypt. Yung mga ni Moshe nga, dato na mo kung paano ning papahunong nit kuan, zero tit Ginoo. So gintot duan ni Moshe para kung paano niya mapapahunong it kuan zero tit Ginoo. So parao nagkuan lumibot ang mga streets nga naguliat tiya para mabatian niyan mga Israelites nga naya kaniya nga prina kamo dadato yung mga anak, dadato yung mga hayop patanan nga iyo tag-iya prina kamo dadang ang kalakat na kamo asya to na hinabo asya parao nabuhi. So siya to na hinabo. Nagprepare na hera pagkalakat. Hashem, ginyak lang niya Moshe nga tutumanon niya at saad niya kan Abraham nga after magsaperhan mga Israelites an era pagkauripon iko kan hera yahatagit Ginoo it era freedom. Ngan magiging rekuhanon hera ngan yung makanggapang Ginoo nga yak na it mga Israelites nga aruon na era mga neighbors nila nga Egyptian it mga gold, silver ngan mga nice nga mga panapton magupay nga mga panapton nga aruon daw kuno. So asya man buhatan mga Israelites anya ka ng Ginoo kung maturan mga balay-balayhan era mga kuan Egyptian nga mga neighbors ngan ginaro neran era karikuhan. Yan na maaraman mga Israelites kung ano tira aroon era mga neighbor kay di ba han plaghan Hoshek or an darkness ang mga Israelites nagpipinambilingin kung ano-ano han mga gold han mga silver alahas, mga mag-upay nga mga panaptunan nera mga agaron, pero waray nera kawata, ginpanigam na nera kung nakain. Sanglit, bisan kuan ang mga Egyptian, dir nakakag-deny nga, magbubuwa ba nga, waray ng pobrela kay maaraman nera kung hayas, di ba, ato dito dapit. So, deservehan mga kuan, ano ka pa ito, Israelites, an era ginaro nga mga wiltan era mga agarong. Kaya ano, pira katuig, damo ang katuig nga nagserbisyo hira. Nga waray hira babay di. Han era mga kuan, agarong kay mga oripon man hira. Grabe nera kapu yan, forced labor ang imbuhat ha era. Mga delikado nga mga sugo ha era. Sanglit, deserve nera at to. Ano nga, anong gin pang-araw nerang kuan nera pero deserve nera kay naging slave era waray bayad da era nga damo-damon katuig naging uripon nera nga waray bayad deserve nera nga kuwaon na talanit mga karikuan nit era mga agaron ay kung diri agha era diret nera makukuha ng mga kayamanan nit ng mga kuan dit man rireko nga mga Egyptian kung diri agha era. So finally nga
And finally ngayon, umabot na mga Israelites sa Eretz Israel or land of promised land. Dito nira ginlubong hi Yosef ha sudadhan Shechem. Asya ito ang place kung diin dito hiya gimbaligya hiya aniya mga kabugtuan asa oripon. Yosef dati di ba gimbaligya hiya niya mga kuan kay di ba 12 tribes gimbaligya niya mga kabugtuan. Tapos nahinabuhi Yosef dito na kumuha dito ya umabot ta Egypt kay dito man nagpreta iya dito man nakuan. So nangadto ya Egypt tapos na preso iya tapos din before ya ma-preso dito na nagtrabaho kang Potiphar. Tas Potiphar may din kuan gwapo man ikuan basta ilabog ito nga istorya pero dito na siya dati istorya na pero han time nga mamamatay na Yosef naging makapangyarihan nga tao bugos nga Egypt hiya ang second in command. Kumbaga Parao an kay bahanla nera ni Parao kay Parao hiya itnalingkod nga tiya trono pero maliban nito natanan nga power halos magpareho layra ni Yosef. Hiyan ginsariganan Parao nga magmalakad it bugos nga Egypt. So Yosef before yan namatay iyagin nangaro iya nga an mga Israelites magsada iya nga nagrequest iya nga ang mga Israelites magsada iya nga kung malakat na nga nira Egypt kailangan iti iya mga kalansay iya mga bukog dadong gyap nira kaupod nira nga didto ilubong ha Eretz Israel or land of Israel. So sakto nga takna ang pinaka ginuhulat nga pagkakataon ti arabot na asa na ito time nga para kuha ng mga kalansay ni Yosef. So asa to ang mga Egyptian ang namatay hi Yosef kay yumakan man hi Yosef nga pagsaad man niyan mga Israelites nga kung malakat na nga nira Egypt kailangan na doon tira makalansay sa ang ibuatan mga Egyptian kay mga watsi naghimurang kabaong nga putaw tas ira ito ginlowered ngadto ha pinakailaruman Nile River. So paano man nga paagi nga nabilngan ni kuan paano man paagi nga nabilngan ni Moshe an kuan ang kabaong ni Yosef nga ato man ito kasi sidman Nile River di nga niya maaram kung hain dapit. So asya to Moshe kumatuhan Nile River ngan yumaka niya nga Yosef asya ni time oras para kita lumakata Egypt. Tas iya ginsurat ang ngaran ng Ginoo nga dahit pisan usa nga kuan pottery kumbaga usa nga tipak na nga kuan palayok ngan iya gin hapil ngadto ha na river ngan tigdala ang kabaong ni Yosef lumutaw tikang nga ilaruman tubig ngan naglutaw-lutaw nga ng tubig ngan ginkuha ini nga kabaong ni Moshe kaupudan iba nga mga Israelites. Quickly laksi asya na niyan time nga mabayahera ang mga Israelites era nagpakap na era mga karekuhan nga era nakuhan era mga Egyptian na neighbor nga ano ka pa ito 99 donkeys loaded with treasure. Ibig sabihin 99 nga kuan nga donkeys para hit usa nga Israelite sugad kadamon karikuhan nga era na aruhan era mga Egyptian neighbor. Yan na era gin rapin maupay era gun hinay nga pagrapan mga leftoveran era matsa ngan maror nga era gin kaon nga dan kagabihon. Precious iton para era kay
precious ito para era ngan instead nga ipakarihan nga ton era mga donkeys, era mismo ang nagdara to nga mga leftoveran matsangan maror. Tapos nagprepare perahin mga kuanin arena ngan era ito ginbake para mahimo nga tinapay. Pero agihan malaksi nga panitabo nga nagkalakat era Egypt an era mga kuan mga arena nga ginpanbake waray na nakatubo sanglit na himo na matsa. Matsa ibig sabihin nito unleavened bread, waray kumuan, waray tumubo. Kumbaga waray kundi ba yeast, di ba? Waray tumubo. Bisan pa nga ni kung waray butangan yeast minsan arena natubo basta ginkukuan it tubig. So asya to imo na. Bisan ang mga Diyos maaram nga tikadto hera disyerto, waray hera magpreparehin mga pagkaon nga dadalon nera kaupod nera. Kay dira nahadlok kay maaram hera dira nahadlok nga waray nera pangangaunon nga to disyerto kay ano ka pa iton nga to disyerto bisan maaram hera nga didto ha disyerto waray nga to pagkaon waray nga to tubig maaram hera nga it Ginoo dira pababayan kay agi kitagad lang gimbuhat han Ginoo para era. So kami ada herahin kuan ano ka pa iton matibay nga pananampalatayahan Ginoo nga marami ra nga kaya ni rason marami ra nga kaya ni ra sumunod hit Ginoo bisan diin nganit Ginoo dira papabayan sanglit dira na kailangan nga magdarapahin kung ano-ano. Usually it mga ayam basta nga ni may nakikitan nga kuan dire niya kilala nga mga tao nagiinosig pero han panahonan nagkakalakat na ang mga Israelites sa Egypt waray bisan usa nga ayam ang nag-inosig sanglit ang Ginoo Yashem ginrewardan mga ayam nga ginrewardan mga ayam pinagi nga kung may danganin na mamatay nga hayop han mga Israelites an karne iyahatag nera ngadton era ngadtuan ayam yana it ayam good life to niya waray to niya di pa sa tao nga may the choice pero bisan pangani ginrewardan lagi perahan Ginoo para agihan waray hera mag-inusig. Imagine nala kung ano kaya i-rewarded Ginoo haton nga mga tao pagbuhatin kaupayan hit igkasi tawo. So asyad to. So an era ngayon ginbake na mga kuan, mga matsot kumuan na kuan for 30 days waray ka kuan ba waray maglain for 30 days. Ano to na hinabo? Ang Thursday siyahan nga adlawan Pesak ika 15 ka adlawan bulan han Nisan ika 2448 nga tuig after han pagimuwa ang Ginoo ang kalibutan ang mga Israelites yana nagkamiadan nahin freedom nakabuhay na nera slavery. Di kita maraman eksakto nga mga detalye pero imagine nala nga milyon hera nga mga Israelites nga lumakat sa Egypt, mga lalaki, mga kalalakinan, kababayanan, mga anak nera nga imagine nala nga kami adan iyak na nera ang Ginoo nga magkamiadan ng census an era na iyap 600,000 katawo pero ito nga 600,000 ang mga may edad lang nga 20 to 60 years old 600,000 ngan mga lalaki la iton isipala an kung example mga ito nira mga inasawan another 600,000 edi 101,200,000 na paano nira mga anak paano pa ni mga kabataan mga kababayan nga nag-iedad
nag-iedadhin pera ka months tubtob kuan, pera ka adlaw nga kabag mga bagong anak tubtob 19 years old or 19 days old, 19 years old and 364 days before mag 20 years old. Kasi damo-damuan talaga. Pati ang mga kalagsan nga na mga idaran na 61 plus. Damo-damuan nira nga mga kuan nga mga Israelites nga bumaya Egypt ngan naka-organize nira kuan nira paglalakaton. Nakahiwalayin 12 nga brigada nga soldiers. Nakapurmahirahin kuan 12 nga row para nagrerepresentan kada usa nga kuan, para representan kada usa nga Shebatim or 12 nga tribes. Ang mga kuan tatay, mga anak, pati nila mga anak naglalakaton mag-ugrupo o punan era mga donkeys nga may mga karga nga mga karikuhan ngan tipakadto na hera naglalakaton hera tipakadto nahan Egyptian border. So nakadto hera nagian tipakadto ha Sinai ngan yung papangulan hera ibig sabihin na nauuna ano ka pa ito ginlilid hera ni Moshe Rabbeinu nga naglalakatin tindog ngan kuan mopen tindog ngan walking tall and erect. Ibig sabihin nga diri nga bagan with low confidence. Kumbaga kung di ba basta nga ni tao itaset confidence nakatindogin maupay ngan kung happy bagan mopay talaga naglalakat tall and erect. Kaupod niya ang kabaong ni Joseph. Kaupod gap niya hiaron na niya magurang na lalaki ngan diri mahirayo era naglalakatan usa nga babayi nga nagsalbaran kinabuhi ni Moshe ngan nagpadapa iya kuan Princess Betya an anak na babayi ni Parao. Tapos nagkukan na era an sign of presence ang Ginoo. Nakikitan nera an kuwan ang dampog nga may shape in pillar asyan naglilidan era gian. Tas ngadton era likod habang nabayaran Egypt nababatean nera an mga kuan aringasa mga Christ mga Egyptian nga naguliat nga nayakan nga paglaksik amo kalakat na kamungan ni kalayas na kamungan ni lakse asya tugod man na hinabuhan niya kan ni Moshe nga an bugos nga nation an kuan nga an bugos nga nation nga mga Israelites nga naoripon yan na ang mga Egyptian na mismo ang magmamakaluoy para lumakatira. So, bisan ni Parao nga asya pinaka-importante adto nga nasyon nga Egypt, asya gihap naglalakat kaupudan mga Egyptian. Isipagadla ang mga Israelites umabot sa Egypt 70 la katawo. Pero yan na mabaya ra Egypt milyon na katawo, damo-damuan millions. Ngan by time nga Jacob ngan aniya pamilya lumusad tipakadto Egypt until yan na nga mabayara Egypt 210 years. Tikang time nga ginyak ni Hashem ni Abraham nga iya mga anak nga chosen people ang Ginoo nga magsasaper hiraha foreign nga bansa until it era pagbaya or Exodus 430 years. Ikang pagyakan ng Ginoo kan Abraham nga iti mga anak mga tuhit kuan nga foreign nga country tas magiging slave ra didto tapos purang makuan hera after it tapos magkakalakat gapera. Pero tikang kuan
kabuhi ni Yitzhak kaniya anak kay di ba duwan anak ni Kuan ni Abraham Ismael nga ni Yitzhak. Tika nga kabuhi ni Yitzhak tubtubhan yan na pagkalakat ni Hera ha Ehipto 400 years eksakto. Abraham nga yan di rila duwan anak may dapan niya anak na 5. So asya doon na hinabo more mitzvah. So katapusan nga para siya Hashem gintagaan ang mga Israelites in mas damo pa nga mga mitzvah nga magbubulig era nga mainumduman ang mga paninabo nga mga mag-upay mga milagro nga kaupay ang Ginoo nga gimbuhat ang Ginoo para era para taga era freedom. Asya niyan mga detalyehan mga kuwan mga mitzvah or commandments ng Ginoo. An mitzvahan firstborn, an mitzvahan tepilin, tapos an kuan hagada. So asya inin damo mga kuan, damon mga nakapaito, damon mga ginhatagan Ginoo nga mga mitzvah. So siya ano ka pa ito? Damo gud manini nga kuan nga mitzvah may mga kuan specific pero asya let ka kuan asya katapusan na ini. Asya ito nga kalakat na Hera. Tikat to na Hera ang border han Egypt. So ini nga kuan nga para siya nagkupanin haton nagahataghin kuan lesson. Kay Torah diri to niya history book nga diri gapito niya bisan pa man nga gintatawag it Torah nga book of instruction or book of laws or book blueprint it Torah ginatawag nga blueprint of creation, guidebook paano mabubuhay tao nga nagsusunod it Ginoo na kumbaga nabubuhay tao batay hit mga kuwan batay hit kung ano nga way nga karuagit Ginoo nga tao mabubuhi nga paano tao magio sa mabubuhi nga diri nagbabiolate mga karuagit Ginoo mga instruction kay kung niya kung puro la kung Torah buklayahin kuan hin mga balaod di sana dapat gin-enumerate na lat Ginoo. So di siya Ginoo asya net bawal asya net pwede iya lagi enumerate pero kay ano nga may mga istorya kay kung tapos kung history book kay ano nga kuan ano ka pa ito damo detalyado man specific nga bisan dire man pang kuan bisan dire man pang highlight nagkaupod. So ano kay not rason kay it kuan it Torah di relaton about history or libro hit instruction. It Torah kuan hiya gin pansurat Ginoo palit mga istorya mga stories para maghatag aton ng lesson han past nga pwede naton ma-adapt o ma-reflect naton kay it mga nahinabo han mga istorya recurring events. Ibig sabihin asya lagi hapya na kay ang mga tao dati asya lagapit mga tao yan na it mga tao dati may mga ego magtigas it ulo may arrogante may mga tao nga idol worshipper asya lagi hap. So pautro la so maghahatagin niya aton hin mga lesson nga magagamit naton nga na patihit mga tiarabot nga mga tuig at kinabuhi. Pero pinakakuan talaga nga main point nga dapat mahibaron naton about han mga kuan mga rebultuhan mga Egyptian kaya inugin niya kampang Ginoo nga nagkatutunaw an era mga kuan nagkatutunawhan kaya kailangan patunaw iyakan Ginoo nga iya gintunawan mga putaw nga mga idols han mga Egyptian ngan ang mga
kahoy nga mga rebulto nagkadudunot. Kay ano? Kay para iya ka na aton nga Ginoo nangangalas ultimo giap mga rebulto. Sanglit kita nga mga kuan tawo dapat mahibaro kita lesson at parashat bo nga ayaw kita ito na rebulto. Kaya kung natuod kita Ginoo, dapat tuod kita kung ano iyagin papasunod. Kung yung makanod Ginoo nga ayaw kamot ng rebulto, tapos nagsasamba ka lagapit rebulto, ano din karuyag signon nga natuod kat Ginoo? Kaya kabalik naman ting bubuhat Ginoo. Kaya kung yung makangangani kung natuod kat Ginoo, yakan nga, direct natuod at Ginoo. Kaya ano, kaya nasamba ako mga rebulto. Kay asya may dot yakan Ginoo nga ayo pagsamba it rebulto sanglit dik nato dit Ginoo inyayakan it Ginoo sanglit nagsasamba ako it rebulto kay dik nato dit Ginoo sanglit kung yung makangani nga natod kat Ginoo nga tinuod ka na talaga natuod tuod it Ginoo nga ayo pagsamba it rebulto kay di ka pwede maging 50-50 nga natuod kat rebulto nga natuod kat Ginoo usalay at usalay ka matuoran hiton nga gimbubuhat ka matuoran hiton asya ka nagsusugad nga nagsasamba kat Ginoo nagsasamba kat rebulto kay 50-50 ka 50-50 ibig sabihin nahadlok ka nga ang mabutit time nga itim gimbubuhat sayop ngayon nakakasala ka ngayon nga grabe hit Ginoo sanglit bang koreg nimo mag playing safe nga at least may pa 50 chance nga masasalbar ka kay natuod ka gipit Ginoo pero dire tuod kaya magkuwang ka nga it mga rebulto it kuwan it mo spiritually it pagkitat Ginoo mo patay ka na parehas it mga rebulto nga waray bisan kuwan ano ka pa ito bisan usang nga sign nga may kinabuhi era kay bisan nga ni paggios waray nira sugad ka gihap mas labaw ka pa it mga rebulto it mga rebulto siyempre, waray nira utok, sanglit, di rin nakag-isip. Pero ikaw, may nakautok, pero, di rin ka nag-iisip. So, mas grabe ka pa yung mga rebulto. Sanglit, kung gusto mo tumudit Ginoo, tudit Ginoo, nga nayaw it rebulto. Maabot it panahon nga, it Ginoo mismo't mag-imong paagi nga, pwersahon, it mga tao pumili, kung hain talaga hera. Kung para herat Ginoo or para herat era mga rebulto. Sanglit, bisan nga na kung mapapansin niyo, it Ginoo, it Pope nga gintatagad hit mga Katoliko nga mga Kristiyano nga baraan nga tao, huli nga tao, siya gintatawag nga santo, kay righteous daw kuno. Anong yung buhatin ni Santo Papa na Papa niyo? Ano yung buhat? Iya gin-approve. Yan na nasi ginahiya nga same-sex marriage. Ano ba it ngiyag yung bubuhat? Di ba kabaliktaran nito yung papabuhat at Ginoo? Pareha siya kang parao. Kung ang tinayakan ni parao, kabaliktaran at iyag yung bubuhat. So, kung ikaw, tao nga matado, nga may da pa sakto, nga may da ka pa intelligence nga natitira, nga award nga natitira tim kalugaringon, mag-iisip ka nga, siguro, asya na nitak na, para pumili na ako nga, klaro na ini, malinaw pa ini kuan, malinaw pa init busag nga kuan, busag nga color nga kumbaga no brainer na inin. Kumbaga pagpili malaksi na lakay. Klaro-klaro natin bubuhat nga diri Asya. It kuan kabaliktaran nan siyahan ang rebulto. Ang nagpauna hiton mga Katoliko, ang Roman Empire. Papangunahan it mga papa, rebulto, nayat Ginoo ayot mga rebulto. Tapos yan na naliwat, kuwan, same-sex marriage, nga abomination gapit, kuwan it Ginoo, hindi diri gapit niya, siya itong mga rason nga, kay naging gunaw dati, ang kalibutan, ang panahon ni Noah, kay diri la about, kuwan, same-sex marriage, pati gyap hayop, kay ang dati, ang panahon ni Noah, ging kakasal ang duhang nga lalaki, diri la duhang lalaki, pati usa nga hayop, so ang ging kakasal, tulo na, duha nga kaparehas nga lalaki, usa nga hayop, or duha nga babae, usa nga hayop. Sanglit na puno na an kuwan, an limit or an measure han
karautan nira, nag-awas-awas na nira karautan nga kailangan na limpyuhan ng Ginoo ang bugos nga kalibutan sanglit ginpadara niya an great mabul or great flood nga ginpandulumos niya na tanan nga for 40 days ang kalibutan na nakalunodhan tubig. Hanglit kita nang ulit tao tikig lahit usa nga drop hit fluid, usa lang nga drop hit tubig itawo. Tas kita ayan na kitang mga tawo, may naton mga mata, may naton mga bukog, may naton mga organs. Isipala iton. Hanglit di na kita dapat magkuan nga taton pagiging arrogante. Ngan it Ginoo hiyat makapangyarihan nga tanan, nga di rin niya kailanganin mga alalay, di rin niya kailanganin mga second in command or vice president or ikaduha nga kuan nga kay gugulan na yan duro sanglit kailangan niyan mga kabulig, di rin tuntuod kahit Ginoo makapangyarihan nin duro. Ngan it Ginoo basta nagpapasaylon sala, di rin damot kuan, di rin damot artit Ginoo usalat iya kailangan niya nga kondisyon para mapasaylo niya ting mga sala. Ano tiya kondisyon? Diri nga itiya kondisyon kailangan may mamatay nga tawo, kailangan may mamatay nga tawo nga igray sa nga krus para pasaylo nit sa lahit ibang nga tawo. Diri to na siya kailangan nit Ginoo kay binuwa iton dako iton nga nilorong kahit Ginoo gimpapahalagan ni it Ginoo tagsa nga kinabuhi. Importante it kinabuhi tagsa kada usa nga tawo kay ginimo kita hitladawan it Ginoo an naghimo yahing clay kan Adam wari pa kinabuhi Adam iya nagblohi yahin air tikang parte ha iya partit Ginoo iya ginblow nga ton nostril han erong han buwan erong ni kuan ni Adam nga nagkami adang kinabuhi sanglit kita mga tao may dinaton spark hit kanang Ginoo may kaupayan nga diha aton nga mga tawo sanglit kita nga mga tawo kung magkukaron la naton aton la ni protektahan nga spark nga diha aton hit partit pagiging partit Ginoo makakunik kita at Ginoo sanglit direct kailangan nga may da pa mamamatay, may da pa iraray sa nga cross para mapasaylo ating kuan, pasaylo ating mga sala. Kay isip pagadla ano man na hinabuhan mga before ito nga JCP net ni sir nga mga Jesus Christ kung ano-ano nga mga linurong. Ano man na hinabuhan mga kuan before ito na iya, ibig sabihin ira waray nagkatataluwas kay waray pa man nagtuya dati. Dere ton tuod dako ton nga nilurong. Baka ka daw ito naya kanang Ginoo nga kung gusto mo ita kong kapatawaran, kailangan may naton business transaction nga bubuhaton. Kailangan may daani mamamatay nga tao before ni makuha ita kapatawaran. Asya ba ito't Ginoo? Asya ba ito pagkitat Ginoo nga maraotot Ginoo nga it Ginoo mismo maghihimuhin kasuratan kuan daw kuno nga nasa ring nga dakunuhan kuan nga asya ko daw kuno iton nasunod kuno ang kasuratan. Binuwa iton. Waray nakasurat nga kasuratan nga nayakan Ginoo nga may da mamamatay nga tawo nga igraray sa nga krus para pasaylo nit mga tawo waray nakasurat nga sugad iton hatora binuwa iton nga istorya kay bisan pait inot nagyayakan iton bisan pait pop it magkuan kung hayan iton iyabasihan nga nasunod ang kasuratan ang nakasurat ha kuan nga asyat may hinabudaw kuno nga ginkuan na ko ito prophecy nga may mga tawo nga igaanak nga igraray sang nga mamamatay para talwason kalibutan binuwa iton kay waray nakasurat nga sugad binuwa iton dakot nga linorong sangit kung magguwang kitahin nga parashat bo mayayakan naton han papaano gintunawan ginuwan mga putaw nga mga rebultuhan mga Egyptian sugad hit ice cream nga gintutunaw hit sirakit adlaw pati ang mga rebulto nga kahoy paano nagkakadudunot paano magkakadunot it mga kahoy di ba isipa bagayaran mga buhi nga mga tanong mga dudunot kano kailangan buhaton it Ginoo nga sugad ito para ipakita Ginoo nga diri iton mga tuod nga era mga rebulto nga era mga rebulto
dire ra matatalawas it era mga rebolto, nganit mga rebolto waray mga kapas para kalabanon nit Ginoo, kay ito nira mga rebolto deret mga tuod. Sugal ito't mga rebolto it mga Katoliko naghihimo pa hirahin mga excuses, mga kung ano-ano para i-rationalize it era pag ampuit na mga rebolto besan at Ginoo mismo't nagyayakan nga ayaw kamot ng mga rebolto sanglit. Kung mga Katoliko la mag-iisip itiragin bubuhat pamatikot iragin gin tuturing nga Ginoo diret Ginoo nga aadat Biblia. Kay kung asyeto kaparehas ito Ginoo nga iragin totoo nga da Biblia, paano nga paagi nga mag-iinampuneran mga rebolto, maghihimo pa nila mga excuses kung ano-ano nga it Ginoo mismo't nagyayakan ngayo kamot na mga rebolto. Hinot iyo ginlilipong it Ginoo or it iyo mga kalugaringon la mismo, it iyo mga kalugaringon kay mga in love na kamot iyo mga rebolto sanglit bisan maaram ka mo nga dakot nga salahit kuanit Ginoo kay asyatot first commandment dire niyo mabayaan kay ano kay in love na kamo durod it na iyo mga rebolto madly in love, deeply madly in love na kamot iyo Ginoo, crazy kamo it crazy in love, kumbaga in love kamot iyo mga rebolto kay it iyo mga kag-anak tubtubyan na pati kamo damot mga memories nagkaupod ka mo abuhit ng mga rebolto sanglit iyo ito ginprotektahan nga dire yung kay in love ka mo hit ng mga rebolto niyo. Pero mabot na nga nitak nang magkuanet Ginoo maghukom na maya kanit Ginoo waray ba nagyaya ka na iyo, waray ba nagre-reminda iyo, hinubait mga tao waray ba nagyayakan bisan usa nagyayakan na iyo nagpapamatha iyo nga nginaya kaniya nga na dire kito na mga rebolto dire ka mo makakag-deny kay ultimo ako't nagyayakan bisan dati ako nga Katoliko ako mismo't nagyayakan kay ano kay maaram ako't kamatuoran kay nahibaruan ko kay nag-aaram ako dire nga gisusumat-sumatan la ko kung hinuin o mga ministro mga kapadian nga pera katuig nag-iniskwelahon isip palat mga kapadian pera ka tuig nag-iniskwelahon pero nakuan ba may daba maupay nga naidulot pera pag iniskwelahon para katuig may daba na kuan na nahimo na nasunod ba nera at karuigit Ginoo nasunod ba nera waray nera kasunod bisan pera katuig o dire ibig sabihin nga pera katuig nag-aramit mga kapadian mag-aram-araman na kay bisan it mga kuan it mga lawyer nga nag-aaram kung makatradang ka nga lawyer sa tingin mo't mga lawyer nag-aaram para maging honest nag-aaram nila paano nila lulusatan it mga kuan excuses paano nila lulusatan mga pakiana so galit mga kapadian nag-aaram nila paano nila lulusatan it mga kuan it kamatuoran dire mo kailangan lusot-lusutan kailangan nim atubangon it kamatuoran dire mo kailangan i-rationalize dire mo kailangan dipinsahan it kamatuoran mag-i-stand itiya alone dire mo kailangan itiya protektahan di mo kailangan pag kuang-kuanan ning kun anong mga excuses para dumigon niya it kamatuoran madigon nga dire nim kailangan ning kung ano-ano dire mo kailangan excuses parsit ginyayakan ko nga nadiret ginuhit mga rebolto kamatuoran iton dire ko kailangan kuan kay first commandment iton ada itot mga tao nga nagbubuhat it kabaliktaran nito kailangan nira dipinsahan kailangan nira maghimon mga excuses kay maaram hira kung magiging honest lera kalugaringon nga sa Jupiter ging bubuhat nga nangangalas at Ginoo ha ira ita ging bubuhat kay kabaliktaran ira ging bubuhat at papayimot Ginoo yung mga kanit Ginoo nga ayo it mga rebolto it mga Katoliko it papa ging papangunahan it papa nagkukanit mga rebolto yung mga kanit Ginoo nga ayo it same-sex marriage naaya ka ng papa okay same-sex marriage okay iton kay hino ba ako para mag-judge kay kung may tamang nga pamurubuot na papa nga iyugin kukuan intatagaan respeto nga holy kung kuan hiya
kung hiya it leader it spiritually, dapat mas hilaro mitiya aram about hit karuyag nga nit bawal hit Ginoo. Diri nga kung iya it na diri nga it iya panrason bagalahit yano nga tawo nga diri nag-aaram about it hit karuyag hit Ginoo nga baga nagpapakiana kahit usa nga adik or usa nga tawo nga secular nga diri nato ulit Ginoo nga sa tingin mo ano man it ko nito nga mga terorista ano man may dapat ito nera mga kuan okay ito nera kay ano mat kailangan buhaton na era ano man sa tingin mo maraot tira nga tawo marang ka kuno tibabato nit mga secular nga mga tawo nga diri maaramit hit kuan mga kuan it Ginoo mga sugot Ginoo opinion nit Ginoo marang ka tibabato nit mga secular nga tawo mayakan diro nga hinuba ako para mag-judge ng mga terorista siguro may sugad lain siguro sugad lain siguro sugad lain sugad ito mga tawo nga mga secular nga tawo nga wari pagtuod Ginoo or mga tawo nga natuod it Ginoo pero diri nag-aaram sanglit waray nira sakto nga aram para pumili ngan kuanon batunit mga pakiana nga mga napakakuan ano ka pa itong mga pakiana nga dako talaga it epekto tera kinabuhi paset nga kuan it mga revolto dako itong epekto tim kinabuhi kay Ginoo naya Ginoo nga hiyala usalahi yang nga direct mga revolto kay iyat naghimot bugos ng kalibutan nga diri niya kailanganin mga assistant or kung ano-ano ang kaya kaniya pasayloon basta tinunood latin pag pangaron pasaylo kay nasing Ginoo basta tao mga ruin repentance siya lang nga kuan usalat iya kailangan nga kuanon nga tao magrepent tininuod tikan talaga iya kasing-kasing nga pasasaylo niya tao ngan dire niya babalikon nat iya mga sala nakasurat ito nga ada ito kuan tanak kuan ano ka pa mga ayakan ni prophet Isaiah it's either prophet Isaiah prophet Yermeyahu or Jeremiah asya ito nakasurat ito di mo kailangan kuan nga maya ka nga di ka nga nito muod kang kuan di ka nga nito muodit nga Jesus Christ nga gin rise nga daha kuan nga cross di ka mga tulangit utro ka nga idiot kung nagbabasa kahit kuan it Torah magyayakan ka nga di ka nauting ginyayakan ang kuanim ginihimonim nga chipit Ginoo ginihimonim nga et Ginoo nga di rin na niya maakusit kalibutan sanglit kailangan na niya assistant o autim muna tim Ginoo kuan ano ka pa ito sadistat Ginoo nga kailangan ani may mamatay nga tawo kay nagi-enjoy it Ginoo kay psychotic it may problema at utok it Ginoo nga kailangan niya ani may makita niya nga tawo nga igray sa nga cross para mag-enjoy hiya tas kung mag-enjoy na yung may mamatay nga usa nga tawo apasaylo na tim sala ugad pagkita namit Ginoo kasi kailangan pang pamurubuot nit mga tawo nga may sakto nga pamurubuot pero yan it common sense di rin na paret na tanan ng mga tawo para na light mga tawo nga nag-aaram nga nato udit tinuod nga Ginoo at Ginoo nga nag-uusaan la pero mga tawo nga inlabit ira mga revolto inlabit mga kasantusan inlabit nga JC Pinit na Jesus Christ nga nagparaysang kulantoy nga dat kuan kay asya daw kunot kuan nakasuratan besan nga wari man basihan wari man nakasurat nga sugad asya nahinabo dire ra makuan dire nira matatanggap papaano ni matatanggap kung nag-invest ka na hiton para katuig sanglit bisan karuyag mo lumakat baga nahadlok ka nga lumakat kay pero naku katuig anong man lat mayayakan hit mga tao akon nga pero na ako katuig lagas na ako ni tas mabaya ako ini nga religion pero dere ra mga aram nga dere ton about religion kailangan it pinaka-importante it pagtuo hit Ginoo ngan pagsunod kung ano karuyag hit Ginoo it mga religion nga mga ngaran wara hiton dere ton mga asyat basihan it pagtuo ngan pagbuhat kung ano't karuyag it Ginoo kung yung makanit Ginoo nga ayawit na mga revolto kung yung makanit Ginoo nga ayawit nga mga same-sex marriage kung yung makanit Ginoo ayaw sugadinin kung yung makanit sugadinin kuan asat susundon nimo di mo kailangan nga
o kailangan mo sugad hinin. Pero kung magkikinuwang kahin mga revolto kung ano-ano, magkuwang kat same-sex marriage o kung ano-ano mga kanang hayop, so ano matawag mo? Ging ka kalaban nimo, karuyag di mo makipagtunggali hit Ginoo. Kaya ano din bubuhat nim? Ginoo na ya kanin kabaliktarang ka. Ginoo na ya kanin kabaliktarang ka. Katapos nayakang ka nga naugop kat Ginoo, nato kat Ginoo, nga usa kahit mga shipit Ginoo. Paano ito mahinabo kung ato kat kabaliktaran hit karuyag hit Ginoo? Asya to dapat nga pamurubuton it sakto nga tao nga nag-iisip pa. It sakto nga tao nga may buot pa. It sakto nga tao nga may dapa awod. It iya gimbubuhat na awod pahiyat Ginoo. Kaya kung waray na nga ninim awod, nga diri ka na nag-iisip kung ano tama, waray mo na paki kung ano tama nga diri, ano tama o sayopit matad Ginoo, waray mo na itong paki. Waray mo, bagasaho, mayakang ka lang nga, bagasaho. Ano ba iton? Ano man na hinabuan mga dating nga, waray tumuod ito, nga nagkukan mga revolto. Ano man iton? Ano man na konera? Kaya numarang ka na hinabuha era, katapos nera kamatay. Tigam na nga kinabuhi naton nga niya kalibutan, asya rinit kinabuhi nga temporary. Temporary la. Ultimo itaton mga karuyag. Gusto nimin cellphone. Pag kami ada kang cellphone, pero laka adlaw. Ano mo excitement, uray na. Pagkaon, gusto mo kumaon marasang nga pagkaon. Makakaon kahit na marasang nga pagkaon, pero laka kuan, pero laka oras kung asya tinggi kinang permanente. Ano na hinabo, waray, di ka nang gaganang pagkaon. Karuyag mo kumaturog, kay pinipero kandoro. Katapos ng pagkinaturog, pakakuan, di mo na kailangan kumaturog, na diri ka na pagkinaturog, kay ano ka pa iton, bagating kakapi ka na pagkinaturog. Karuyag din magtrabaho, pag trinabaho nimo, kapoy-kapoyan ka na, gusto mo humunong, at tanan nga karuyag itawo, temporary la, kay re-remind kita't Ginoo, ngayon nga kalibutan, temporary la ini, di rin niya siya kalibutan nga, for eternal life. Kung kalibutan la, para lang, in nga kalibutan, para lang mag-enjoy kita. Ano man may hinabo ngayon, para mga tao nga pobre. Ibig sabihin, waray na hinabon era kinabuhi, kay puro la kasakitan era ginabot nga na kinabuhi, kay pobre laman hera. Dire itong tuod. Yan nga ni kalibutan, test ini hit Ginoo. Dire ibig sabihin nga nagkukuri kita nga niya kalibutan, magkukuri nagap kita hit sunod nga mati arabot nga kinabuhi, nga itinuod nga kinabuhi katapos ini. Kaya adto nga kinabuhi, eternal life, waray katapusan. Ngan it pleasure naton ngan may kuan, may limit. Kuan pagkasulin bisang nga natin mga kuan, mga rekuhan nga tao damot problema. Kasi nga, basta nga tao may kuan, rekuhan na siguro problema. Pero di marami at mga rekuhan na tao damot naman problema, di rin makakaturog at gabi. As niya ka nga. Pero kung ikaw, ano natin kalugaringon nga, kuwang ka talaga, nagtigahan mo na gatim kalugaringon, dinadiri ka na talaga pamati. Kung ako mo, magkuwang ka na talaga, maging committed ka na taga, maging committed ka na nga talaga nga naato ka talaga at Ginoo. May nga magpakinaya mo, natuod ka at Ginoo, mayakang ka nga, direct natuod at Ginoo. Kaya nagtutuwa ko at mga revolto. Kaya nasing Ginoo ayaw hit revolto. So natuod ako at mga revolto, kay karuyag ko kontrahon at Ginoo. Ayaw pagsaring nga, may mapakihanay mo nga, natuod ka at Ginoo, mayakang ka nga oo. Kaya yung bubuhat nimo, hipokrito ka. Di rin kuantim kalugaringon, kay gusto mo mag-playing safe. Nahadlok ka nga, maging sayop ka, mahibaruan yung katapos-tapusan, sayop itim gimbubuhat, nga nangangalasit Ginoo itim bubuhat. At itim bubuhat. Sanglit, kita nga mga tao, habang may dapa natong pagkakataon magbago, kaya ini nga kalibutan, kalibutan hit test. Magkamatay na nga ni kita, bisan ano patatatkuan nga to, buhaton, waray na nga to naton freedom of choice.
it nahinabungad to haaton, it's either ginrewardan kita at mga gimbuhat nga maupay or ginpunish kita at mga ginbuhat nga maraot. Pero nga niya kalibutan, maswerte pa kita kung buhay kita kay ano, may dapa naton freedom of choice, may dapa naton kakayahan pumili hit maupay nga maraot, piliyon at Ginoo. Pero kung ikaw magpapadayon ka kontrol ng Ginoo, tas magpapakabungol-bungol kalat ginyayakan haimo, ayaw pag-expect nga it Ginoo papalampason na iton haimo, ipapakuan nito na haimo sunod kung mamatay ka na. Iyayakan Ginoo, ano nang gimbuhat ang ginyayak ng kang sugad? Namate ka ba? So ano ti maging rason? Maya ka nga, Ginoo, pasaylo ako kung ato ka na't ginuhok man ka na't Ginoo, hakort ta beben, mayakan ka nga. Ginoo, pasaylo ako kay wari man nag-istorya ako, wari man nag-advise ako. Kasi papakita at Ginoo emot flashback, ang nahinabong kinabuhi nim. Wari ba may nagya ka na emo? Yana, pakakita na emo nga, pakita na't Ginoohan, time nga may nagyayak ka na emo nga sepetim gimbubuhat. Agitim kaagod, baka makukuan, baka kahit ice cream nga matutunaw, paresit mga rebulto nga natutunaw. Agitim kaagod, baka kan manggugugti. Agitim kaagod kay nga to halangit, na tanan nga tao maibaro maagod. So ganit bata nga bago nga kaanak, nagutay lang nga kuan nimo na awud-awuran usa nga bata. Kay ano, pure pa man itiya solo. Pero habang nagtitikalagas na nganit mga tao, nagtitikawari awod. Kita at na mga artista, naguhubo-hubo, nagginarukay, nagkikinuruan kung ano. Tapos it mga tao nagpipilangit, wow, kaupay ito rin bubuhat kay asyetot mga tao nga waray Ginoo. Asyet mga tao nga waray Ginoo. It marao sa mata at Ginoo maupay nera. Hanglit. It mga kuan mga babayi laban mga kababayan nga nagpapakita at iralawas nga damo nagpapakasala nga mga tao, patay na hira nakaka-earn lagi pera sala. Kumbaga bagaran nag-invest in karautan nga bisan nira mamatay na-earn lagi pera karautan. Kasi mga artista kaya mga nahinabot ang mga artista nala, kita mga artista na nagkahinga na buhay, mga artista nga mga sikat-sikatan. Hinura ano na hinabo? Superstar. Tao ka superstar, ano na hinabo? Nag-drugs. Pobre na hinabo. Kita tsura. Ikuan. Damo-damuan nga mga artista. Mga palito. Madamo nga mga artista. Ikuan, Fernando po. Matay. Ewan niya kaksepan niya kuwan, kaperdihan. Damo nga mga tao, mga kuwan, na mga tao nga nagkamamagtay nala. Waray maghataging kaupayan nila kinabuhi nila paging artista. Puro lakaro, i-cherry kuwan. Kuwan, sikat na kuwan, mga artista, anong buhat iya, mga sakit. Asya ito, nga pagtigamang kita nga, dito asya, ito nga, mga artista diaton asya to dapat aton hangaron na mahinabuhaton. Dapat kung natakikitan ng mga artista kabalik taran dat ginbubuhat mga artista bagan waray mga buot kita nugod mga artista din bubuhat mga lagas na hera pero tugira yung pansusulot mga kanang bata ang tira huna mga baby hera it mga bata gugtit mga sulot kay mga baby pa hera. Pero kung dumako na nga nitim lawas, dapat itim sulot, sakto gap itim lawas, dapat iglawig giap, di rin mga gugti. E kung gugti itim mga sulot, napaka baby ka, ngawarin ng buot, di ka maarang kung ano, sakto nga ba, duha mo nga, magsusul kang guti nga panapton nga pambata. Suga dito utok tawo yan na, nagtitika guti. Mas nahihinabo yan na utok na hit kabayo. Marang kat utok hit kabayo. Isang litit kabayo, asya nga itong tatabunan nga nit iya kuwan, nit iya gilid iti mata, hit racing. Kay para iya pagkita, kumuan la, ano ka pa ito? Dumiretso yala magdalagan tip, diretso la. Kay it kabayo nga ni, bisan nga ni guti ay lang akuan, gita ay lang alamok, kumitaya nga akuan, magkukan ito niya, ano ka pa ito, magpapanikit kabayo, kay sugad ka guti ayit kuan, utok bulinaw, asya niyayakan nga utok bulinaw. Saan kung ating bubuhat mga artista nga karautan, dapat taong bubuhat kabaliktaran. Kaya kung sumunod ka nganit ng mga artista nga mga
baboy, puro lang mga gimbubuhit kada adlaw karautan kababuyan asyat gin kukanira gini spread nga kababuyan na bugos nga kuan katunaan nga era gin kukurapit mga utokit mga kabataan kung maano hira asya kagyapit may nabuhay mo sanglit kabalik taran dapat at buhaton mga bubuhat ko dapat maging modest kita pang panulot para Ginoo malipay aton asya kuan ngan ayaw ko mga rebulto ay kung gusto mong magkuan at rebulto magkuan ka dapat mag full membership ka na hit kuan kalaban it kuan magpalista ka na ngadto hit kuan hit kalaban it Ginoo magkuan ka na magpalista ka na magpa full pledge member ka na dito ayaw pag 50-50 it Ginoo naghihimo na nagpaagi nga it mga dabot nga pumili na talaga kung para at Ginoo or para at mga karautan it mga rebulto asya iton sang nagpagtigamang kita nga ining nga mga parasya it mga istorya ha Biblia ini nagahatagin ni aton nga diri para i-chismis anay na book para history book or para kunit mga balaod asya naging susumatin ni aton kahit Ginoo karuyag it Ginoo ma-absorb naton it mga lesson kaya mga tao nga nagkabubuhi dati asya lagap nga tao nga aanhiya na kay asya itong tinatawag nga reincarnation kay isip pala ang tao dati usala naging duha tas namatay tas nagtutrunga kita at tinikangan kan Adam ngan iba angit pautro-utro asa nga ni recurring events haibala kumbaga kumbaga history baga lahit babayi nga nagpapaliwan-liwan in sulot ngan makeup asya la ito kuwan it history it kinabuhi tao it lesson ng tao nga ada Biblia baga lahit babayi nga nagpapaliwan-liwan in bado ngan makeup pero asya lagapit nga babayi asya lagapit nga panghinabo iba lang nga sulot iba lang nga makeup sangat pagtigamang kita nga mahibaro kita sumunod at kuwanit Ginoo ay kita pagkuhan nga ikukuhan na lang nato nitat kuan itat di ka ba nahadlok nga ano ka pa iton kumbaga imo isusugal nimo it imo kalag it future itim kalag hit mga nilurong lang nga mga kuan mga rebulto la isusugal nim para itim mga rebulto susugal nim future itim kalag nga to impyerno para lahat makagsamba kahit na mga rebulto para lahat ng mga excuses nimo mga kung ano ng mga dahilan kay inlaban kahit na mga rebulto nim adiri nim kaya nim buhi buongon ito or suritan ito nga klaro wanit klaro wanit karuyagit Ginoo asya ito dapat maurang ka nga itim kalag dapat marang ka kung at mahina bukait kalag asya itaw may kinabuhi kahit talaga ada pa iya kahit tao bisan may heartbeat may kuan brain activities kung itkalag waray na bisan kita nang ulit mga tao nga gulay-gulay na nga duhit mga marahalon nga mga ospital nga laboratory na nga mga masinit nagpapa kuan nag-assessera para magkamiaderahin artificial nga heartbeat pero mga lawas or kuan itera nga dire totally nga waray heartbeat sa tingin mo kinabuhi pa waray na kay it kalag ha creation it tao tutulo it nagko-contribute it tatay it nanay it Ginoo it tatay asyad nagko-contribute it utok it bata it kuan it nanay nagko-contribute it buhok it bata tapos nakalimutan ko lang iba pero ang Ginoo nagko-contribute it Ginoo it
kuan it tawo kalagit tawo nganit imahi hit nawong hit tawo. Sanglit kung mapapansin nimo it tawo basta nga ni napatay nakita kat patay nga tawo ano. Pagkita nimit patay nga tawo nga lat kabaong makita ka nga hala bagandi rin naman niya siya dati nakilalahan buhay pa iya. Kay pag nawara na nga nit kalag it imahi nga aadahit nawong tawo nawawaragiyap ka upod niya. Sanglit tim nakikitan nim nga dat patay nga tawo karni nala hit lawas it tawo. Pero ang iya image, iya pagkatawo, ang iya imahi, ang iya kalag kaupod ang kalag, ang paglakat ang kalagan lawas, pati ang imahi ang nawong tawo kaupod gihap. Sanglit pagkikita nimit tawo nga patay asi nga di naman na siya ang imahe ang tawo nga kuan nga di naman na siya ni bagan mamara-mara naman kay waray na ang imahe nga dahang ka ng Ginoo niya pagkabuyan niya buhi nga solo kaupod niya paglakat ang tawo sang na siya iton. Kasi ito pagpigaman kita, pinaka-importante ayaw na yung kitat na mga rebulto kay nangangalas ito't Ginoo. Yan akong dili kita nagpapapugong tat mga karuyag sigmon. Ayaw na kita paging hipokrito. Yung makan nga ni tao nga natod kat Ginoo, yakan nga direct natod it Ginoo. Kay ano, kasi nga kay Ginoo na direct mga kuan it mga rebulto gusto kot Ginoo it mga rebulto sanglit direct natod iya kay mas mopet mga rebulto nakakaptan nakikitan na haharuk-harukan ko na kakaptang kutak mga kamot sanglit mas mapikot mga rebulto kaysa Ginoo kahit ak mga rebulto kung karuyag ko nga makitan diretso nakikitang ko diretso kung karuyag ko harukan karuyag ko harukan it kuan it mga rebulto karuyag ko harukan kung karuyag ko nga ano ka pa ito operanhin kung ano-ano nabubuhat ko diretso it Ginoo hirayon duro ka akon karuyag ko kuan di ko makitan anglit dik natuda iya mas natuda ko tak mga rebulto anglit asya ito may nagpakyan na emo natod kat Ginoo yakan direct natodit Ginoo natuda kot mga rebulto kahit mga rebulto ada nakikitang ko diretso nakakaptang ko diretso nakikisang ko diretso naluluda na tanan anytime nga gusto ko makitang rebulto makikitang ko diretso nganit mga rebulto pwede gyap nga magkontak mga luto sanglit mga rebulto it mga luto ko nga kadakot ilarumit ko an hit mga rebulto kay bagin pala itak mga rebulto maluya akon nga magdaog akot loto asya iton sanglit ayaw paging hipokrito nga makanga nga natod kat Ginoo yakan nga diri paging full pledge nga kuan paging full pledge nga member het kalaban it Ginoo ayaw pag 50-50 ayakan ka nga nadiri ako natod akot Ginoo pero kabalik nang bubuhat sanglit kung natod kat Ginoo bayayat na yung rebulto nga todit Ginoo diri pwede nga natod kat Ginoo tas natod kat rebulto kaya natin maninino watim kalugaringon la ipokrito ka kaya di rin karuyag nimo maging playing safe gusto mo 50-50 ka kaya just in case sayop ka at least may 50% nga matatalawas ka pero kuan latim kalugaran ginuuwat nim waray sugad nga 50-50 waray sugad nga 50-50 tumod ka nga ni rebulto ibig sabihin dire ka natodit Ginoo itimbabalat nagbibinuwa nga basta nayakan ka nga natodit Ginoo nayakan ka nga oo itimbabat nagbibinuwa pero kamatuoran dire ka natodit Ginoo kaya ano kaya natod ka rebulto itimbabalat nagbibinuwa sang uwat atim kalugaringon tugtog mamatay ka kay para kung mamatay ka masabdan nim nga sayop ka waray mo na chance ngan iyukat latay mo kay di ka namamati kay waray mo na common sense ngan ano ka pa ito, inlabang kating mga rebulto. Yan na, ay kabaraka, kaya kung ato ka na nga it impyerno, dire, iya, kapasungad to impyerno, dire, mababawasan, kaya ano, kay kada nawawarayan kapasuit impyerno, imo mga rebulto, asya tig susungo, nga to impyerno, para mas kumukusog pa, para mas mag-enjoy kahit kalayo, para ka nga tumagguli at itim bubuhat nga kalurungan nga di ka maaram nga safe natin bubuhat di ka pala nag-aagmit kay para jakan para arrogante asyeton kamurayawan para to natanan magmao pa yung tadatong panlawas nga
nga tagaan lakitan mo pa nga panlawas at Ginoo, hilawin nga kinabuhi nga tagaan kita yung grasya nga panginabuhi nga diri kita magkuri nga diri kita maawod nga magkwantat mga panginabuhi nga diri kita ma-dishonor ba nga padayon kita nga magkuwang kita may kita honor na itatong panginabuhi may honor di parsit mga for example nangangawat so diton may da honor itatong panginabuhi nga buligyan kita at Ginoo nga magpadayon kita nga pagpadayon kita nga kumuha na iya mas kumabit pa iya magkling ha iya patit mga tao nga nato da iya nga nagtutudop nga about ta iya sana mas dumikit pa kita mas ma-influensya pa kita nira kaysa hit mga artista hit mga salbahe nga mga tao nga waray iba nga mga mga libang kundi mag-spreadin mga kababuyan mga karautan nga niya kalibutan. Dayaw nagdino ni Abraham, Itsak nga Jacob. Amen be amen.